Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian. Entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, ho nia tópiku maka investimentu Aero Dili nian ba iha área aviasaun sivíl iha Timor-Leste. Tanba ne'e maluk sira oras ne'e daudaun marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP nian iha Farol Dili, Diretór Empreza Aero Dili, Señór Lourenço de Oliveira. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak ba ita hotu, obrigadu. Señór di'ak hela? Di'ak. Maluk sira, hanesan ita hotu akompaña hahú kedas iha tinan 2018 liubá, empreza Aero Dili, hanesan na'in mak daudaun ne'e iha estúdiu, hahú ona halo investimentu iha setór aviasaun iha Timor-Leste. No ohin ita akompaña iha ona aviaun rua, no halo ona voo doméstika no mós internasionál. Ho nia objetivu maka atu konekta, halo koneksaun Timor-Leste ho mundu, promove turizmu iha rai-laran no mós kria kampu servisu ba foin-sa'e sira. Tanba ne'e, Señór Diretór, hahú kedas iha 2018, preparasaun to'o rezultadu 2026 nian. Bele konta uitoan kona-ba investimentu durante tinan 8 ne'e? Quer dizer, investimentu ba Aero Dili ne'e mós la'ós buat ki'ik. Ya, investimentu boot, i área ida ke ita tenke brani, no mós foti risku. Ba ha'u, antes molok atu to'o ba iha investimentu, ha'u investe uluk ba ha'u-nia an. Ha'u tenke hatene uluk saida mak aviasaun. Ha'u tenke eskola uluk sai pilotu uluk, para depois ha'u bele mai komesa fila fali. Bele jere. Investe, bele jere i bele halo fila fali investimentu ne'e ba oin. Entaun, rekursus umanus ne'e importante antes ita atu halo investimentu ba setór ida ne'ebé ita hakarak investe, ne'e? Ne'e xave, ne'e xave mak rekursus umanus. Xave mak rekursus umanus. Se ita seidauk iha rekursus umanus, ita sei aprende mós ho ema seluk lai. Ita foti ema seluk, ema husi rai seluk, hanesan peritu mai, depois ita hanorin mós ita-nia ema para komesa aprende. Daqui mais 5, 10 anos mais, sira bele sai xave ba Aero Dili. As key person ba Timor. Antes atu investe iha Aero Dili, hanesan ohin diretór dehan, primeiru maka tenke investe ba ita-nia an lai. Depois maka ita bele implementa saida mak ita hakarak. Mais ou menus, antes ne'e iha, antes atu investe iha Aero Dili ne'e, hakarak duni atu investe iha setór ida-ne'e? Hanesan señór diretór dehan, tenke brani no labele ta'uk atu foti risku. Tanba saida mak ha'u brani momentu ne'e, ha'u haree katak depois de 25 anos, setór rua mak ita Timor seidauk hanoin atu investe. Para nasaun ida atu bele la'o loloos ne'e, nia tenke ser iha transportes aéreu, transportes marítimu, ho banku, perbankan. Buat sira-ne'e la'o. Na'in-rua ne'e ba kona-ba transporte marítimu ne'e, ita la'o, mas ita seidauk iha to'o ba nivel kontentór ho kargu. Ita foin mak hanesan abastese, bele halo konektividade ba Oekusi ho Ataúro ne'e, ita ko'alia kona-ba marítimu nian. I durante ne'e ha'u hanoin katak kuaze 25 anos ita seidauk iha transportes aéreu. Entaun, depois de ha'u bá eskola tiha, sai tiha pilotu, depois ha'u haree hanesan buat ne'e ita bele halo. Timor mós bele halo. Entaun, ha'u haree komesa husi ne'ebá, ha'u servisu uluk ba ema lai. Ha'u sai ajénsia uluk ba kompañia Batavia. Batavia Air. Sin, ha'u sai ajénsia ba ida-ne'e, ha'u komesa aluga ona Sriwijaya, ha'u aluga ona Air Asia, iha Covid nia tempu ne'e. Entaun ha'u haree katak buat ne'e ita rasik mós sei bele. Dan durante 20 e tal anos ita aprende hela de'it, tanba di'ak ita labele halo, koko took halo buat ne'e. Entaun, komu ho koñesimentu uitoan mak ha'u iha, ha'u buka atu halo nu'usá para forma ita-nia rasik. Durante estuda ne'e, aprende mós kona-ba risku. Risku buat mós. Hotu-hotu. Ita aprende kona-ba halo sá mak ó bele halo navegasaun aviaun nian, halo sá mak ó bele koñesimentu kona-ba engine nian, Halo samok ou bele koñesimentu kona-ba rekursu, jestaun, ne'e hanorin hotu. Depois de estuda hatene dehan risku ne'e boot. Maibé nafatin brani atu foti desizaun ne'e. Ne'e tenke ser iha pasiénsia, ne'e ho mós iha paixaun. Hanesan uluk ha'u hatete, ha'u mós uluk primeiru liu ne'e ha'u fase aviaun. Ha'u kuandu haree pilotu sira tun aviaun mai, ha'u hanoin dehan ha'u mak tuur iha sorin ne'ebá mós, ha'u mós halo maka'as uitoan. Imajinasaun maka'as. Imajinasaun duni. Ya, depois ha'u haree hanesan buat sira-ne'e mós fó hela motivasaun ida ba ha'u katak, bainhira mak ha'u bele to'o iha ne'ebá. Ita tidak ada, imposivel ita to'o iha ne'ebá, mas sé mak hatene. Aban-bainrua katak iha dalan karik, bele to'o iha ne'ebá. Hanesan mehi ida. I depois, buat ne'e konsege sai mehi ne'e realiza. Mehi ho esforsu. Sin, tenke ser ita mós esforsu, bele sai. Bele bá, atu. Konsege hasai, ema dehan gelar iha pilotu ne'e iha Indonézia? Sin, iha Indonézia. Mas ha'u la'ós foti ida komersiál ne'e, ha'u foti ida private. Lisensa privadu. Mais ou menos. Idade mós boot ona, se ita bá ida komersiál ne'e, ita la permite 65 anos ba leten, labele ona. Momentu ne'e ha'u sai, sei falta 6 anos. Mas ha'u deside kedas katak lae. Se bele karik ha'u bá tun, bá para organiza an de'it. Maibé antes atu tama iha mundu ida aviaun nian ne'e, mas antes ne'e halo liuliu, halo servisu liuliu iha marítima nian. Ida. Servisu marítimu hotu, husi marítimu bá fali aviasaun. Ha'u bá fali sai ajénsia aviaun nian. Ajénsia General Celis Ajénsia. Ha'u kaer fali Batavia. Depois de ho esperiénsia no estudu ne'ebé iha ne'e, señór diretór, ho ema dehan brani foti risku atu hola mós parte iha investimentu iha aviasaun nian. Bainhira hahú ne'e, hahú ho modal nekat de'it ka, ou tenke mai ho ema dehan tenke ho orsamentu ne'ebé boot? Primeiru tenke ser ho knowledge. Ó tenke ser koñesimentu, mak ó bele hetan osan. Se ó la iha koñesimentu, ó labele hetan osan. Ó tenke ser koñesimentu, ó tenke ser minimiza kos, ó tenke ser buka halo nu'usá para ema fiar ó. Halo nu'usá mak aviaun na'in bele fiar ó. I ó tenke ser hala'o tiha buat ruma ona para ema bele fiar ó. Ema bele fó aviaun. I momentu ne'e komu ha'u servisu Batavia, kuandu Batavia bangkrut, ha'u hanesan nia ajénsia, nia bolu ha'u ba dehan, agora ema hotu-hotu mai sisi osan ó la mai, ema nia aman ne'e foti de'it aviaun ki'ik ida fó ha'u. Ne'e mak agora fó tiha ba forsa. Aviaun, avioneta ida. Mas ha'u komesa aprende ne'e, husi ne'ebá. Depois ha'u bá halo treinamentu Amérika tan. Foti fali tan aviaun boot natoon ida mai. Foti fali Oekusi oan na'in-rua ne'ebé mak sai instrutór tiha ona iha Jakarta, iha Aeroflyer ne'e, eskola fatin ne'e. Depois mai sira sai kapitaun, komesa la'o ho aviaun ki'ik uluk. Semo aviaun ki'ik ne'e iha domestik. Semo domestik hotu, iha Covid nia tempu ne'e ha'u haree katak ita, imi ema ne'e, ita sei ema barak mate, i depois problema ita-nian tan de'it transporte aéreu ne'e la iha. Tan ida-ne'e mak hanesan motiva, inspira. Ita halo nu'usá para ita iha, se iha embargu ruma, buat urjente ruma, ita mate liu, ita labele book an. Depois ha'u mós hanoin katak, sé tan mak atu bangun, se ita la bangun, ita na'in rasik la konstrui. Dezenvolve ita-nia rai. Ita-nia rai. Hanoin tun, hanoin sai seidauk iha, entaun koko de'it ona. Depois halo konta. Durante ita seidauk 20 e tal anos ne'e kan, osan sai husi Timor ne'e kuaze 900 e tal milhões ba transporte aéreu de'it. Ne'ebé ema internasionál sira maka foti kedas. Halo nu'usá ita mós atu hamenus osan uitoan ba, uitoan ba ita rai fali ba ita-nia rai, entaun sira lori ba. Tan ida-ne'e mak hanesan ha'u haree merkadu ne'e to'o iha ne'e mak ha'u book. Foufoun kontratu, seidauk, wainhira seidauk sosa aviaun, kontratu ho aviaun primeiru hodi halo operasaun iha Timor ne'e mak ida ne'ebé? Foufoun aviaun ki'ikoan. Aviaun ki'ikoan rua, tolu. Ida mak pilotu ida monu tan tiha be aviaun ne'e tara hela iha armazén ne'ebá. Agora, depois, ho ki'ikoan rua ne'e, Covid mak foin ita book fali ba ida boot. Aviaun ida primeiru, Lisor nian, husi DAE nian, Dubai Aerospace Enterprise nia kompañia ne'e nian. I depois aviaun komesa la'o, foti fali tan segundu aviaun, ne'e husi Jerman sira-nian. I agora, portantu, hala'o hela aviaun sira la'o hela oin. Señór Diretór, intensaun hola aviaun no investe iha setór aviasaun Timor-Leste ne'e, ida maka atu halo koneksaun Timor-Leste ho mundu. No mós fasilita turizmu, kria oportunidade servisu. Mais ou menus fó took ninia konseitu jerál. Koneksaun Timor-Leste ho mundu, fasilita turizmu, no kria oportunidade servisu ba joven sira. Hanesan ema ba servisu profisionál de aviasaun. Lideransa profisionál ne'ebé halo. Ha'u-nia devér ne'e, ha'u nusá mak halo konektividade ne'e ba nasaun hotu-hotu ne'ebé mak ita iha air service agreement. Hanesan ita iha ona akordu bilaterál entre nasaun rua ne'e, sira mós bele semo mai, ita mós bele semo bá. Agora, ha'u-nia hanoin atu loke konektividade liuliu ba fatin sira ne'ebé mak ema timoroan servisu sira barak. Tanba saida mak ha'u dehan hanesan ne'e? Tanba sira-ne'e mak erói ba nasaun. Ita-nia katuas sira-ne'e erói ba nasaun, ida kuandu luta para to'o ita hetan independente. Mas sira agora bá servisu iha liur ne'e, sira-ne'e mak erói ba nasaun. Ba dezenvolvimentu nian. Sira bá servisu iha liur, para haruka fali osan mai, hodi mós halo fali ekonomia nasionál ne'e ita-nian ne'e bele la'o. Ne'e mak erói mak sira-ne'e. Tan ne'e mak ha'u dehan lae. Se karik ha'u bele loke rute ba fatin sira ne'ebé mak timoroan sira servisu ne'ebá ne'e, di'ak liután. Austrália, Koreia sira-ne'e, fatin ne'ebé mak ita sei hanoin para atu bá tan tiha ona. Agora, karik ita opera ho aviaun boot uitoan. Ba promove turizmu, mais ou menus, diretór, promosaun konta uitoan. Turizmu rai-laran, ita ko'alia loos, ita seidauk ho infraestrutura di'ak ida. Ema atu mai, ema sa'e kareta, táksi ida be kinur ne'e de'it, kobra ema 10, 20 dólares, husi aeroportu mai to'o otél. Táksi mós ita haree ba la memadai, ne'e la hanesan. Hanesan mak ema atu mai, ida-ne'e primeiru. Ema atu hanesan ema nian dehan Uber ka, be, buat Grab ka, buat sira hanesan ema nian agora sistema ne'e la'o, ita-nian to'o agora seidauk. Sistema online. Sistema online. Ema turista atu bá fatin mós bá ne'ebé. Bá atrapalla uitoan tanba fasilidade sira hanesan ne'e la iha. I ita falta promosaun. Promosaun de'it ita la iha. Hanesan mak ita turizmu atu mai maka'as. Enkuantu ita bá fali Bali ne'e nomor 3 iha mundu. Ita bá Bali ne'e, Timor bá Bali nomor 3, terseiru lugár iha mundu. Sidadaun sira ho númeru Sidadaun maka'as. Bá iha, bá Indonézia, bá Bali ne'e. Be ita-nian ne'e, ema sai mak liu mai la hein. Tanba saida? Ita-nia infraestrutura mak seidauk hanesan kompletu, i mós seidauk book. Ita iha buat barak para atu fa'an, hanesan ai-kon sira ita bele fa'an buat barak. Agora ema atu bá halo nu'usá, ita dehan, fulan Outubru ka Novembru ne'e, be, ne'e, baleia sa'e, la'o atravesa husi ne'ebá mai. Be ró ida ne'ebé mak Timor ne'e mak halo promosaun para ró ne'e atu lori ema ne'ebá haree, ema atu mai ne'e, ema la iha to. Halo nu'usá mak ita atu ko'alia be dehan turizmu ne'e atu la'o. Loos ida-ne'e, ita-nia foho sira-ne'e, ita-nia fatin tasi buat sira-ne'e, ha'u bá ema ko'alia barak, imi nusá la halo promosaun. Ne'ebé ha'u só bele hatán, ha'u setór konektividade, buat seluk ne'e ha'u la iha, ha'u hatán sira, hatán. Ha'u moe mós ha'u fala. Labele, buat ida labele la'o. Maibé ita haree iha aviaun laran ne'e iha mós livru ruma, ne'ebé informasaun ruma ne'ebé bele promove Timor-Leste. Loos, Ministériu Turizmu mak halo promosaun sira-ne'e, tau iha aviaun laran para ema la'o, ema lee. Ha'u bá ko'alia tiha ona, mas buat ne'e la la'o to'o agora ne'e. Ha'u bá ko'alia tiha tinan kotuk. Para dehan tau magazine sira-ne'e, Ministériu Turizmu tau ba iha laran ba para ema bá lee. Mas to'o agora mós ha'u bá dala rua, lae, hanesan de'it mós. Com certeza ha'u bá ko'alia diretór, ha'u labele bá ko'alia ho ministru, no. Mas la la'o ona, paradu. Durante operasaun Aero Dili ne'e, mais ou menus tuir lista billete vizitantes husi nasaun sira husi liur ne'ebé uza Aero Dili hanesan aviaun halo voo mai ita-nia rai-laran, mais ou menus nia númeru oinsá? Parte ida promove ita-nia turizmu ne'e. Ita-nia fulan ida maka'as liu ona ne'e mak 5000 ne'e. Kuaze foin 50, 60% de'it load factor. Seidauk to'o 80, seidauk to'o 100. To'o agora ne'e 50, 60, 50, 60. Hanesan fulan rua, fulan tolu nia laran, Janeiru, Novembru, Dezembru, Janeiru, Fevereiru to'o Marsu ne'e ne'e, ita 30%, 40%. Ema la, kadeira okupadu, ema okupa. Ne'e fulan ida mós ba ami ne'e, fulan triste liu ne'e. Fulan tolu. Ne'e ita sei nombok fali, hasai fali tan. Ita mak tenke responsabiliza ba gastu sira-ne'e. Com certeza. Ita tenke ser kesi kabun. Ita labele hanoin katak ita manán, lae. Aviasaun ne'e impaktu boot tebetebes. Nia kostu. Nia kostu boot tebetebes. Ko'alia kona-ba koneksaun Timor-Leste ho mundu. Bainhira hahú halo lansamentu ba aviaun primeiru nian maka voo husi Dili Bali, no Bali Dili. No daudaun to'o 2026 ne'e ita haree progresu lubuk boot ida. Mais ou menus, diretór, bele esplika kona-ba rute ne'ebé daudaun ne'e Aero Dili halo ona, liuliu halo voo internasionál sira-ne'e kobre nasaun hira mais ou menus? Desde ke ita komesa, ita kobre ona Indonézia, Singapura, Xina ba fatin rua, Fuzhou ho Xiamen. Agora dia 28 agora ita bá ona Malázia. Kuala Lumpur. Primeiru voo ba Malázia. Depois, dia 24 de maio, ita komesa halo primeiru voo ba Darwin. Ne'e mak horibainrua ami halo, sira husu para halo lansamentu iha ne'ebá. Fó nia announcement iha Darwin. Governu Darwin dulu husu. Entaun nia hanesan dehan ekipa ida ne'ebé prepara atu instalasaun iha Darwin ne'e prontu, kleur tiha ona. Kleur tiha ona. Molok ita atu toba ba tama Darwin, prosesu ne'e ami lori tinan rua. Prosesu para hetan lisensa de'it lori tinan rua. Ema nia husi Civil Aviation tenke ser mai, sira-nia ajénsia mai, depois ajénsia internasionál sira-nian ida mai, check ita-nia aviaun, check ita-nia kompañia, check buat hotu-hotu, audit hotu-hotu, loos ona, ita foin, sira foin aprova. Sira lae. Austrália, rígidu demais, rigorozu. Na Austrália nian. Sin. Singapura, rigorozu. Xina mós rigorozu. Ne'ebé se ita atu ko'alia loos ne'e, se ita bele tama ona Austrália, ita bele tama ona Singapura, sira-ne'e tama Xina. Ke ita standard mak ita tama, standard lae la tama. Kualkér, maintenance ka, kona fali management ka, kona fali buat hotu ne'e, ita standard iha ona. Ne'e mak dehan preenxe no kritéria hotu. Preenxe kritéria hotu, mós sira fó. Austrália la fó arbiru. Ami para trata tama Austrália lori tinan rua. Kritéria rumit liu saida, mais ou menus, Austrália ne'e? Nia check komesa husi ita-nian aeroportu, to'o fali ita-nia aviaun, to'o fali ita-nia ema, to'o buat hotu-hotu, nia check ida por ida. Ita-nia pilotu nia kategoria saida. Ita-nia aviaun ne'e, nia spare part ka nia sasán sira laran ne'e nia haree hotu, nia mesti mak check hotu. Loron tolu. To'o sintu ida tau ne'e mós sira check hotu, labele funu uitoan iha, labele. Austrália rigorozu duni. I ha'u haree hanesan buat ida ke di'ak, ita tuir Austrália standard, tanba saida? Austrália ne'e nunka iha asidente. Nasaun ida ke nia konsiente tebes ba buat safety. Ne'e di'ak ba ita. Ita mós labele dehan, oh, tanba saida lae. Ita sala, ita aprende. Aprende husi ema, ne'e mak loos. Durante tinan rua halo esforsu maka'as atu servisu hamutuk ho Austrália, liuliu ba servisu aviasaun nian hodi iha tempu badak atu lansa tan voo ba Austrália ne'e. Saida maka sira sempre preokupa ba ita, bainhira Aero Dili hato'o nia pedidu atu halo voo ba Austrália no Singapura ne'e? Primeiru sira tenke ser mai check ita ne'e safety duni ka lae, iha safety, consent ba safety ka lae, ida-ne'e. La'ós ne'e de'it, check iha aeroportu hotu, check ita-nia ema hotu. Check ita-nia civil aviação. Sira memang rígidu demais. Memang, ita atu ko'alia loos, ema sira-ne'e safety duni sá. Consent ba safety ne'e númeru 1. Civil aviação mai la to'o, haruka fali ajénsia. Ajénsia mai la to'o, haruka ajénsia internasionál mai check fali. Na'in-tolu mai check hotu. Repete dala tolu mai. Ne'ebé sira approve, para ami semo lai fulan 3 iha Darwin lai, depois sira approve fali tan ba Melbourne. Entaun agora daudaun ne'e, se agora maiu ne'e Darwin. Lansa iha Darwin de'it. Darwin, sin. Iha mós hanoin atu halo voo ba nasaun ASEAN sira seluk. Depois de Timor-Leste sai, ofisialmente sai membru ba organizasaun ne'e. Tanba ida-ne'e mak ha'u antisipa. Ha'u nusá mak ita-nia aviaun mós bele semo ba ema nia nasaun. Ita labele hein de'it ema mai foti. Ha'u nusá para ita halo esforsu. Halo esforsu para ita mós bele semo ba ema nia nasaun. Agora daudaun Indonézia, Singapura, sira seluk, por ezemplu, Kamboja, Tailándia, Myanmar, no sira seluk ne'ebé daudaun ne'e Aero Dili seidauk halo operasaun ba ne'e. Karik daudaun ne'e husi Aero Dili halo ona esforsu kontaktu ho nasaun sira ASEAN seluk ne'ebé daudaun ita seidauk halo voo internasionál. Por enkuantu, ami haree ba kresimentu merkadu. Se iha merkadu atu bá ne'ebá, ita bele bá. Por ezemplu, tan sira mak ha'u dehan ha'u tenke servisu Austrália, tanba iha timoroan barak iha ne'ebá. Ba servisu Austrália. Servisu Austrália. Com certeza, nia sei kontente kuandu nia sa'e nia aviaun rasik. Nia sa'e nia aviaun rasik, ho nia bandeira rasik. Agora, semo fali ba Singapura. Sentru ida ke Europa tomak mai bele bá tun tiha ne'ebá. Entaun ita bele foti maluk timoroan sira mai servisu iha Inglaterra, servisu iha ne'ebá, iha Portugal, iha fatin sira mai, ita bele foti sira Singapura mai ne'e. I Bali, hanesan merkadu ida ke loroloron, desde ke 20 anos ona, ita sempre bá, sempre mai. Tanba ne'e maka lokraok ita lori tiha ba Malázia ne'e, tanba ba ita maluk timoroan sira mós barak hili liu husi Malázia. I depois ita mós tenke ser atende, sira bele semo mai, ita mós bele semo bá. Hanesan Austrália mós hanesan, Austrália bele semo mai, ita mós bele semo bá. Iha daudaun ne'e timoroan barak mós servisu iha Inglaterra, no servisu iha nasaun Europa seluk. Hanesan ohin diretór dehan tanba tenke haree mós ba merkadu. Sin. Presiza hanoin mós ka atu estabelese tan voo nivel internasionál liuliu ba rejiaun Europa sira-ne'e? Por enkuantu, ita seidauk bele. Seidauk. Ita seidauk bele, la'ós dehan labele semo, lae, atu semo de'it bele. Mas pasajeiru sira ne'ebé. Depois ita presiza aviaun ida ke boot liu tan. Pelumenus nia bele semo halo transit dala ida husi Dubai ka iha Qatar ba Europa. Para ida-ne'e, ita tenke ser aviaun boot liután uitoan. Mínimu ne'e mak Airbus 321, XL, extra long range, ida-ne'e bele. Ne'e mínimu. Depois ita atu ko'alia fali atu semo bá, ita-nia aeroportu seidauk prontu. Depois ita-nia aeroportu ne'e, atu ko'alia loloos, ita-nia aeroportu ne'e seda hela ho atensaun ríjidu hela husi ICAO, tanba ita seidauk kompleta buat barak. Tanba ne'e maka se bele karik, mak lalais halo tiha kapás liután. Maibé, ita espera katak buat hotu sei la'o di'ak. Iha informasaun balun ne'ebé ami asesu katak posibilidade iha tinan ida-ne'e, ou iha futuru, iha ona Aero Dili iha ona hanoin atu aumenta tan aviaun ida no. Aumenta desde ke iha merkadu. Hakarak lakohi sira aumenta, kuandu iha merkadu. Agora, foin daudauk segundu aviaun ne'e tanba tenke ser preenxe kritéria. Kritéria ne'e sira aviaun rua, tanba ida sei falla, ida seluk tenke ser substitui. Substitui kedas. Ne'e husi duni aviasaun internasionál nia standard hanesan ne'e. Agora, rua ne'e de'it mós agora semo seidauk to'o 600 horas. Aviaun ne'e tuir loos ida, fulan ne'e sira semo 300 horas. Agora seidauk to'o ne'e, rua de'it mós seidauk to'o 400 ne'e, foin 320. Rua ne'e hamutuk. Rua ne'e hamutuk foin 320. Tuir loloos ida mesak mak tenke 60. Agora, hanesan atu aumenta tan, se karik ida-ne'e de'it sira halo kompletu. Tan ne'e sira loke tan rota, sira bá tan, para ita haree se merkadu ne'e di'ak, aumenta tan. Aumenta tan ida. Mais ou menus. Ida-ne'e mós parte ida atu integra ekonomia rejionál. Liuliu ba ita-nia nasaun. Ekonomia rejionál, ita ko'alia loos, iha setór aviasaun la signifika. Primeiru liu, hanesan agora ha'u sei para Oekusi, tanba mina sa'e 100%. Se ha'u enxe de'it iha ne'e, Oekusi bá mai de'it, hanesan ita konta ba ema 20, 30 la cover ba tinan. Nem que governu fó 50 mil, subsídiu 50 mil por mês, Oekusi fó mós la, sei la, labele cover. Labele cover. Tan ne'e mak ha'u dehan di'ak liu, mina folin sa'e hanesan ne'e, Oekusi para lai, bá lai ho ró bá, bá lai ho kareta bá. I depois ita haree se mina tun, ita bá fila fali. Agora, se ita dehan, ita lori ba ema cento e tal, ita lori ema 20, 30 ne'e, hanesan mak ita aviaun boot, ita lori 20, 30 pessoas. Ho presu ida 30 dólares ka, 35 dólares ka, 25 dólares, la cover ema na'in 20, ita fó aviaun boot ida. Ne'e mak ohin ami asesu ona ita-boot sira sirkulár. Sin. Hapara provizoriamente voo Oekusi ne'e. Singapura mós hapara dala ida de'it. Ita Singapura mós agora daudaun. Sei la dala ida de'it. Be, iha Timor nia fuel 100% sa'e ne'e, hanesan mak atu. Besik 100%. 1 dólar 90 e tal centos. Segunda agora mai, nia sa'e ona. Agora ne'e sa'e tiha ona ba 1 dólar 60 e tal. Segunda mai, simu fali sura tan, sa'e fali tan ba. Ne'e agora, ita atu fó sala ba sé? Hakarak lakohi, internasionál, billete sira sa'e. Para bele taka kos, sira la taka. Iha deadline ba hapara provizoriamente ne'e, liuliu ba Oekusi no mós Singapura. Além Singapura, karik iha mós nasaun seluk ne'ebé hapara provizóriu, lae? Lae, por enkuantu, tanba saida, tanba Xina, nia presu to'o, nia la hatun to'o fim do mês. Entaun ita hakarak lakohi sei ba nafatin presu mina to'o. Singapura sa'e uitoan. Indonézia mós sa'e uitoan. Haree se labele liu, Indonézia ita sa'e ba dala rua ka dala tolu. Semana ida. Depende de tanba mina. Ita labele kompara ita ho Citilink. Citilink governu Indonézia nian, la'ós ema privadu nian. Ne'ebé ema subsídiu ba mai, ema aviaun 100, ita fó aviaun nusá rua. Labele kompara. Mais ou menus esforsu ida halo, bele halo ida-ne'e. Deadline ida ba Oekusi nian ho ida Singapura ne'e mais ou menus fulan ida ou fulan rua. Ita haree de'it, nia minas merkadu tun, ne'e. Tun merkadu ne'e sa'e, ita bá fali. Não quer dizer que atu taka lae. Ita haree situasaun la, situasaun, kondisaun de agora ne'e, mak ne'e. Señór Diretór, durante tinan ualu resin ne'e, Aero Dili preenxe ona kritéria husi ICAO hodi halo operasaun, liuliu ko'alia kona-ba seguransa aviasaun, infraestrutura aeroportu, servisu navegasaun área nian, no mós protesaun ambientál ne'e. Mais ou menus, bele esplika uitoan kona-ba situasaun hirak ne'e. Situasaun aeroportu ne'e mak seidauk ita bele ko'alia dehan, se ita halo naruk de'it tan, di'ak liután. Mas por enkuantu ne'e, ami tenke troka la'ós, la'ós mak be traballu. Tanba badak. Ho nia impaktu husi pista ne'ebé badak ne'e. Pista badak. La'ós ida-ne'e de'it, de vez em quando mós la safety. Tanba manu dala hira, ami xoke manu dala tolu ka dala haat. Manu ida manu komunidade sira hakiak. Manu sira, manu lambabi sira. Lae, manu lambabi, manu pombu, manu sira. Ya, Maromak, to'o agora Maromak sei tulun hela ha'u be xoke dala tolu mós buat ida la aat. Selain misi ida aat, 7, 8, 10 milhões sai ba. Até atu ba nao kan beta. Ida-ne'e mak aeroportu ita enfrenta. I depois, ita atu halo promosaun ba ita-nia aeroportu mós fatin sira-ne'e mós ita-nia lounge sira-ne'e seidauk iha. Se, ya, ba oin katak iha ona karik. Só agora ne'e komesa book ona ne'e ita espera katak ba oin ne'e buat hotu la'o di'ak. Ita-nia esperansa. Ne'e ita-nia esperansa. Ho situasaun sira ne'ebé Aero Dili hasoru liuliu iha kondisaun infraestrutura. Saida maka, mezmu kondisaun sira-ne'e ita hasoru hela, saida mak sempre motiva no inspira nafatin ita-boot atu halo operasaun, mezmu hasoru hela situasaun sira hanesan ne'e? Ita ko'alia loos, ita hire ema ne'ebé mak mai servisu ita ne'e, mas ema profisionál. Ida ha'u sorte, hanesan ha'u halo ha'u-nia rekrutamentu ba pilotu sira-ne'e. Ne'e, sira be semo ona 10, 12, 20 mil horas. Sira prof ona. Ne'ebé senior, ida senior, senior mate. Às vezes, na'in-tolu instrutór hotu kedas. Sin. Hire instrutór mai. Indonézia mai. Indonézia. Sorte mai ne'e, ne'ebé sira mós fó hanesan, fó korajen mai ita. Sira patraun, ami hatene sira patraun. Ne'e mós, ita mós brani. Ema ida ita-nia sorin mós, mas ema profisionál. Ne'e hanesan ita mós brani atu hola risku, foti risku sira. Foti risku. Sira-nia liafuan ne'e sira hatete, sira seluk bele landing, mas Aero Dili labele landing. Sira hatete hanesan ne'e. Sira hanesan fó semangat ba ha'u ne'e fó be. Ánimu mai ha'u ne'e, sira seluk bele landing, mas ami labele landing. Pois, prontu, hanesan ema ke barak mós ha'u koñese, uluk ami servisu hamutuk, ke Batavia hotu, barak mai. Karik, to'o oras ne'e, tinan ualu resin ne'e, tuir patraun ka ICAO nian, sei rekomenda buat ruma nafatin ba Aero Dili atu kontinua dezenvolve an di'ak liután? ICAO la rekomenda mai ita, ICAO rekomenda ba Civil Aviation Timor, aeroportu. Ba ita ne'e kumpre de'it. Kumpre de'it orden ne'ebé maka ICAO hasai, kumpre orden mak Civil Aviation hasai, mak ne'e. Ita kumpre tuir de'it ne'e. Ita la iha, la adiante sira infra, la, ita kumpre kritéria sira ne'ebé o Civil Aviation ho ICAO fó mai, ita kumpre ne'e. Labele esesu. Kritéria ida ne'ebé maka Aero Dili sente hanesan rigór liu bainhira halo operasaun ne'e? Aero Dili sente katak buat ne'ebé mak hanesan ICAO ka aviasaun, civil aviasaun, ita tenke kumpre hotu kedas. Tanba ida-ne'e ne'e high risk ne'e. Buat hotu-hotu ne'ebé mak sai instrusaun, sei halo, sei halo tuir. Tanba ne'e kritéria maka hotu-hotu hanesan ne'e. Kritéria ba aviasaun hotu-hotu hanesan, tanba sé mak letra ba. La ida ne'e perigu la, hotu-hotu mesti hanesan, hotu perigu. Hakarak hotu sei kumpre mak buat ne'e la'o. Ya, aviasaun. Liafuan sira mesti haree, sira mesti haruka tun, ne'e halo tuir. Tenke halo tuir, sira mai haree. Agora daudaun, ita haree katak Timor mós sai hanesan ohin ha'u temi ona, katak Timor-Leste sai ona membru ASEAN iha tinan kotuk. Oinsá ho movimentasaun sidadaun sira ne'ebé tama ita-nia rai ne'e, ne'ebé daudaun ne'e uza Aero Dili ne'e? Barak mak uza Aero Dili. Sira rasik kala sira sente, sira mós, sira rasik kala sente konfortavel iha aviaun. Ne'ebé ita haree uluk malae sira ladún uza, agora malae sira uza barak. Timoroan. Xave importante saida maka aviaun ne'e tenke iha nune'e bele halo kompetisaun? Primeiru liu, safety. Safety númeru um. Primeiru liu. Ya. Segundu, on time. Terseiru, service. Ida-ne'e prinsipál ba ita running buat ida jasa. Importante duni atu. Oinsá ho kompetisaun presu, ita haree katak daudaun ne'e Aero Dili halo operasaun voo internasionál no mós doméstika. Depois iha mós aviaun sira husi rai-liur, por ezemplu, iha ne'e iha Citilink, iha mós Batik Air, no husi aviaun Austrália nian. Oinsá kompetisaun merkadu? Nune'e ema dehan, ema bele uza ita-nia aviaun. Hanesan ohin ha'u hatete ne'e. Ha'u-nia aviaun fó han ema, nia sai pontuál. Com certeza ema sei hili ida ne'ebé mak servisu di'ak, ida ne'ebé mak pontuál. Se ha'u boot liu dolar 2 ka, dolar 5 ka, dolar 10, ema mai ha'u. Ne'e ha'u fiar. Se ita sa'e aviaun seluk, ita bá para ita rasik matenek. Por ezemplu, ita dehan hanesan servisu la memuaskan. Iha setór hotu-hotu pasti ema lakohi ita. Ne'e mak ohin ha'u hatete ona. Ha'u fiar katak ema Timor sei mai sa'e duni de'it. Tanba nia pelayanan ne'e oin seluk. Pelayanan ne'e prima duni ba nia ema duni. Ya, ha'u sempre tekankan ba iha staff hotu-hotu, prioridade ba ema Timor ne'e númeru 1. Fó pelayanan ba sira ne'e, sira ne'e liurai. Sira ne'e ita-nia liurai. Hanesan ita hanesan. Ita fó fiar ba nia ema. Só ida-ne'e ita bele. Loos duni, to'o agora ema Timor mak sa'e barak liu. Ida situasaun ida folin mina sa'e iha merkadu ne'e, hanesan daudaun ne'e, funu iha Médiu Oriente fó impaktu maka'as ba presu mina. Ne'e hanesan esperiénsia ida primeiru ne'ebé Aero Dili hetan ka, ou antes tinan hirak liubá? Ne'e primeira vez. Primeira vez, mas sa'e 100% kedas. Ne'e la, ne'e ita sente ba, hakarak lakohi ita sei, hanesan uluk ita halo konta secara buat ne'e globál de'it, agora hakarak lakohi ita sei konta uluk fuel uluk lai. Depois mak foin kustu sei tantu. Hakarak lakohi ita sei fuel seluk. Com certeza tiket sa'e, folin sa'e. Iha hanoin atu aumenta presu ba billete ne'e. Impaktu, tanba impaktu. Ida ne'ebé maka nia mina sei baratu, halo tuir ne'ebá. Ba nasaun ida ne'ebé maka nia mina sa'e, ita sei foti sa'e. Daudaun iha ona ezemplu, Barak sa'e hotu ona. Sa'e hotu ona, nasaun hirak sa'e hotu ona. Sa'e hotu ona. La ida ke baratu. Entaun daudaun ne'e hanoin hela, mais ou menos atu aumenta presu billete ne'e, Ne'e husi depende persentajen. Sira husi ha'u-nia divizaun ida be marketing ne'e. I sira ho divizaun kona-ba teknikál ne'e, sira kombina, sira reuniaun hela, hodi haree halo oinsá para bele rezolve problema. Sira fó feedback mai ha'u. Atu antesipa karik hanoin atu aumenta kustu operasaun ba nune'e bele asegura. Depende mina de'it. Buat hotu depende mina. Mina sa'e, buat hotu sa'e kedas. Mina mak desizaun ba buat hotu. Ita hein ida mós sasán folin sei sa'e hotu. Ita hein ida loron ida rua tan. Atu redús kustu, ka atu buka solusaun ba problema mina, nune'e bele garante nafatin aviaun bele voou ho nia presu ida estandar ne'e mais ou menos. Daudaun ne'e esforsu saida maka Aero Dili halo hela? Aero Dili hala'o tuir merkadu de'it. Kresimentu merkadu, ou merkadu sei estaka, atu halo nu'usá tuir. Só ke iha governu nia fó subsídiu. Se lae labele. Mak ne'e la iha dalan. Presu sa'e, ou iha subsídiu para neutraliza. Mak ne'e. Durante ne'e governu fó hela subsídiu? Lae. Só Oekusi de'it. Oekusi de'it mak governu fó. Oekusi de'it iha 50 mil fulan ida, mas agora para tanba la kompensa hotu. Durante halo operasaun la. La kompensa. 20, 30 pessoas, di'ak liu ita mós labele bá bosok fali governu ba. Osan ne'e rai bá halo fali buat seluk ba. Tanba la kompensa, ema 30 pessoas de'it mak bá ne'e halo nu'usá. Se folin mina daudaun ne'e sa'e ne'e, atu asegura aviaun ne'e bele halo operasaun to'o fulan ida, mais ou menos osan hira maka presiza atu iha nune'e bele garante nafatin operasaun ne'e? Mais ou menos. Ita konta de'it, se fuel ne'e sa'e 100%. Entaun uluk ne'e ita semo ho 1 dólar e 20, loos ka lae? Agora ne'e sa'e ba kuaze 2 dólares. Kuaze 2 dólares, entaun ita sei aumenta tan de'it presu ne'e 75%, loos, ita sei. Por ezemplu, 220, ita sa'e ba 320. Bele semo. Bele. Ne'e presu ida ba bele estandar taka ne'e. Konta. Ne'e taka konta la manán ida. Aviaun bele semo de'it. Ema dehan la rugi, la untung. La rugi, la untung, hanesan halo, pelumenus hanesan ita moris bertahan hanesan ne'e. Dehan bele ka asegura hela bele moris. Asegura hela bele moris. Hanesan ne'e. Sala, foti aviaun fó fila nai. Ho situasaun ne'ebé akontese, mais ou menus, governu liuhusi Ministériu Transporte no Telekomunikasaun iha ona kontaktu verbál uma atu haree ba situasaun? Nunka iha. Nein dala ida mós la ko'alia. Seidauk. Seidauk iha kontaktu, maibé Aero Dili nafatin firme. Ko'alia de'it mós lae. Atu ko'alia de'it kona-ba ne'e mós lae. Maibé nafatin firme atu asegura de'it aviaun tenke la'o. La'o depende, ho tuir ha'u-nia kapasidade merkadu ha'u bele. Se labele ha'u tenke dehan labele, ha'u labele obriga. Mais ou menos assim. Daudaun ne'e mós hanesan parte ida atu fó servisu ba timoroan. No tuir dadus balun ne'ebé ami hetan katak daudaun ne'e mós husi Aero Dili, ka empreza Aero Dili, halo ona investimentu liuliu kontinua kapasita rekursus umanus. Sin. Liuliu iha setór aviasaun nian iha Timor-Leste. Foufoun kapás loos. Ita dehan kapás signifika katak ita bele iha netik osan uitoan, entaun ha'u kapasita uluk mak pilotu. Pilotu na'in-haat, agora sira mós na'in-rua semo ona, na'in-rua mós atu mai tan agora, timoroan. Ha'u haruka ba eskola, ha'u mak selu rasik, Aero Dili selu, aeromosa 20, na'in 16 sei bertahan to'o agora sei iha, sei fatin hela i na'in-haat maka agora uluk mak to'o uitoan. Hanesan sira tenke ser aprende barak tan. Tanba ne'e ha'u hasai tiha. Sira ezame mós la liu, dala hira kedas, dala ualu. Iha ema rai liu dala rua de'it, se tama ha'u, se ha'u hanesan esforsu maka'as para katak timoroan sira tenke ser, mas labele. Report sai mai ha'u ne'e mean hotu kedas. Adalah ini sai tau fó fali oportunidade ba. Ema seluk. Sira seluk Timor. Valór ne'e mai mean hotu. Mean hotu de'it. Ne'e dala ualu kedas hanesan ne'e. Se timoroan sira investe ba timoroan sira ne'e maka dehan bele ona. Karik sira sei substitui pilotu sira ne'ebé daudaun. Ha'u-nia hanoin ne'e hanesan ne'e, 10 anos mai ema timoroan maka sai hanesan xave ba Aero Dili. Ida-ne'e mak ha'u-nia hanoin. Sira mak tenke ser domina hotu fatin sira hotu. I depois, ha'u-nia ema sira agora ha'u mai ne'e mós, sira mós ema sira-ne'e mai hanorin duni, ita haree sira hanorin de'it ema. Maski ita selu karun, sira mai hanorin de'it ema, ida-ne'e mak prinsipál ba. Importante. Importante. Transfer knowledge, prinsipál. Señór Diretór, ko'alia kona-ba hanesan ida fila fali ba presu mina ne'ebé sa'e fó impaktu ba billete. Mais ou menus, señór Diretór, bele esplika hela durante ne'e billete husi, por ezemplu, husi Dili ba Bali, ba Xina, depois iha tempu badak sei ba Kuala Lumpur no Austrália. Mais ou menus nia presu ida estandar mezmu ho folin mina sa'e ne'e mais ou menus oinsá? Ne'e mais oin ne'e ha'u hatete ona. Se nia folin sa'e 100%, aumenta tan. Por ezemplu, uluk 1 dólar agora sa'e 2 dólares, sira aumenta. Aumenta de presu dala ida tan. I ida mós, ita bele haree ida-ne'e la presiza ko'a husi ne'e. Ida-ne'e ba ó ko'a husi hahán ka, ko'a husi sel tanu sá para ema bele ko'a fali husi buat seluk para bele. Ita atu ko'alia aviaun ne'e konforme ba mina de'it. Konforme ba mina, la'ós de'it mina de'it, ita sei selu aviaun-na'in fulan-fulan, selu maintenance fulan-fulan, selu pilotu sira, selu aeromosa sira, selu ground handling, selu air navigation, selu buat barak la, selu hotu de'it. Fulan-fulan ne'e osan ne'e ba selu loos de'it. Buat boot sá, loos de'it toke kuan. Aviasaun ne'e manán naran, wah, wah. profit ne'e labele liu 2%. Maibé nia risku boot. Risku boot. Ne'ebé buat hotu-hotu ne'e tenke ser pasiénsia, nune'e paixaun, ne'e sala la ya, labele. La brani atu investe iha. La, ema lakohi, ema lakohi. Karik hanoin mós atu halo ko, por ezemplu, halo servisu ka parseria ho join ruma ho sira emprezáriu internasionál ka timoroan balu atu. Tuir loos de'it atu join ne'e ita-nia governu, labele internasionál. Oke. Tuir loos mak ne'e. Karik ita-nia governu hakarak, ita tama ho ita-nia governu. Ita tama ho ema liur, mai foti hotu osan sai hotu. Loos ka lae? I buat sira mak to'o agora, ita rasik seidauk fiar katak ita-nia ema ne'e bele. Buat sira mak to'o agora ha'u às vezes sente katak nusá mak ema Timor ne'e dehan labele, de'it labele. Haree husi kestaun saida maka señór diretór dehan ita timoroan hanesan ne'e balun dehan seidauk bele, seidauk bele. Tanba ita seidauk koko. Entaun ha'u koko aviaun ne'e bele hela. Nusá la fó buat ki'ikoan liután ba maluk sira koko took. Ita la ko'alia barak. Servisu boboot sira-ne'e kan ema liur mai foti hotu. Fó ba ita-nia maluk timoroan sira dehan, oh, sira seidauk bele, sira seidauk bele. Agora ha'u hatete buat ida ba públiku. Uluk be luta ba rai ne'e independente ne'e ema seluk mak mai ajuda, ka la'ós ema timoroan de'it. Nia bele to. Be agora 25 anos ita aprende tiha ona mós timoroan labele nafatin ne'e. To'o bainhira? To'o bainhira tan timoroan bele. Ne'e la loos, buat ida ke la loos. Tenke ser halo fó revizaun husi leten tun to'o mai kraik. Ita tuur ita sente moe. Katuas sira-ne'e ne'e halo, mas sira halo tiha ona to. To'o agora ita haree buat hotu. Sira sei bá halo tan to'o ita tama ASEAN. Be saida mak ita halo, ita sira-ne'e halo. Jerasaun foun. Ita sira mak ita halo ona, ita halo buat ida ne'e. Depois ita ho ita mak dehan timoroan labele de'it. Buat ida mak sala boot liu. Ita tenke ser fiar katak ita-nia ema mós bele. Ne'e mak loos. De vez em quando, ha'u ko'alia, ha'u uluk pernah ko'alia ona. Sa ko'alia ba ita rona rasik. Podia ita halo. Fó fiar ba ó-nia maluk timoroan. Nia bele. Fó took fiar ba. Nia sa mas ohin ha'u hatete ne'e. Independente horibainhira ne'e, la'ós timoroan de'it mak luta ba independente ne'e ka. Nia bele to. Be agora independente tiha nia mak labele fali hanesan. Buat ruma la loos iha laran. Loos ka lae? Buat ruma mak la'o la loos. Ne'e ha'u-nia hanoin. La hatene ema seluk nia hanoin, ema seluk, mas ha'u-nia hanoin mak ida-ne'e. Señór diretór, atu asegura nafatin ezisténsia Aero Dili, hanesan ohin solusaun ida maka hanesan ohin diretór dehan, governu maka hanesan atu konsórsiu, dalan ida mak governu. Mas durante ne'e iha alarme ka kontaktu, diskusaun ruma kona-ba kestaun ne'e? Ha'u, hanesan ne'e, ha'u halo bisnis ne'e não quer dizer que ha'u sei hein governu sei haree ha'u. Ne'e sala. Sala tanba ha'u la'ós bá halo bisnis para governu tenke ser, fó apoiu, ita ko'alia, governu la tau matan, hanesan hotu-hotu ko'alia, governu sala la tau matan. Ita halo bá, ita labele mak ita bá tuku odamatan to. Ita seidauk halo buat ida bá tuku odamatan governu. Bá, nia maru ko bá halo. Agora ó bá halo bá, ó labele mak bá tuku nia odamatan to. Ne'e mak loos liu ida-ne'e. Ida-ne'e ha'u. Pesoál. Ha'u pesoál ne'e. Ó halo bá, ó sente ba ida-ne'e labele duni, tali ona kakorok, ó bá, maun boot, hanesan. Bele, ezisténsia ne'e bele la'o nafatin. Ne'e mak loos. Agora ita foin halo buat ida, husu dehan governu sira-ne'e, governu ne'e sala to. Durante tinan ualu ne'e, hahú 2018, preparasaun, to'o agora daudaun voo, to'o voo internasionál, doméstika. Mais ou menus, kapitál hira maka empreza Aero Dili hodi uza, hodi halo investimentu ba setór aviasaun iha Timor-Leste? Mais que 50 milhões. 50 milhões. La'o ona mais 5 to'o mais. Ne'e ita ko'alia kapitál, agora totál ne'e. Ita putar hela be. Dezenvolve hela loroloron fali ne'e. Ne'e, tinan ne'e liu fila fali. Sai de'it ne'e. Assim ne'e, akumula sai, akumula sai, akumula sai. Planu ba oin atu hanoin, atu dezenvolve di'ak liután Aerodili? Atu dezenvolve di'ak tan, kuandu ita-nia aeroportu ne'e prontu ona. Tanba saida mak ha'u dehan aeroportu prontu? Ha'u ba Xina, ha'u labele tula ema liu 100.